Hello guys, tuni kana toh chu chi hi e. Ve te. Alen, alen jeng e. Amai pheng a khu. Amai pheng khu kati la kei sanga sang jo khap. Khap khat vala sang nalai pheng, amai pheng khu. Len jong alen in, lou jong lou pi e, veu te. Akiphuna hi chilang peh khu nalai. U, thing hong khu. Aba in ajep. Lang hale lang. Alet dan a lou pi jeng hi o. Chainsaw a kiphu. Boison le kapa. Pa feet ijat mong mong pha dia. Ta thing hi. 18, 19 hisap ahi e. Akivoh sang hi a, katan leu, chana khu. Hung tanim ahi e. Sai nong i alo da hana chipi kikhoisah go le. Tahi man ke ring ka. Kicha. Mai lang khat langa van ho na la ta em? Ma. Ha? Kilanga van ho cha. La ta cha. Ni ko ta khat langa ka. Chong a hal len tah tah. Hoiya kona hung kai lha ham. Ke ta lo. Bul lang khat vei na veu te o. A keng. A jung pheng ti dam a keng iti diu ham. Chulai pheng mai mai jong hi kei sanga sang jo hi lai pheng hi. Sau suh dan chu. Chulai hi pheng hi, ka din a, ka kitel e. Hu. Ka hung din de hi. Sang to nalai. Phone a kikap hi jeh a hi kimu nem dia. Ka khut ka dop sang hi o. Ka soh phah lou mai thei. Ta hung kap thei chu la. Ni ko to lam ta. Hoiya. Cha tang la chan he. Bul. Bul. Akiphuhna chu, hichu khu sang to khop mai a. Chilang a kona. Acha. Hiche langa khu thing kido sanga kiphu ahi e. Ana sa khop mai lai la anga, aloi tel in. Agam hi athina thing suh jeng e a. Hilai a kona hung din jang lai a chu Hiche hom sung khu akoh hi. Phu leu ti lai. Kijot suh na hi. Ajui suh. A ong sa hilou, ajep ong suh hi o. Thing hilou pi mama jeng e. Guys, khatvei chan chun nga tiuvin. Ai pong. Kei ka ko mai the. Akiat phat le aban chu i vet nom kit leu, like, subscribe nin bolpeh diu kinem e. Ban chu na ngah kit taute.